ساعة واحد شي سبورة. وياه يلا شوفوا معايا، شوفوا هنا الله يرضي عليكم. اخر مره شنو شرحت لكم؟ On a parlé de l'analyse du CPC. ودوينا انه le CPC est un document comptable dans lequel figure l'ensemble des produits et des charges supportées le long d'un exercice comptable. C'est-à-dire la définition اللي عطيناها. وقلنا انه la simple lecture ديال le résultat ne permet pas de comprendre sa formation. ملي كنقراو le résultat net, ce n'est pas possible نفهم كيفاش ديك الشركه ربحت هذاك لو مونطون ولا خسرت هذاك لو مونطون، منين جات هذاك الربح، منين جات ديك الخساره، شنو الاصل، واش l'exploitation, واش le financement, واش c'était imprévisible، هادشي واش كان non courant. Est-ce que c'est compris؟ وداك الشيء علاش les financiers ont pensé à définir de nouveaux concepts اللي سميناهم حنا les soldes intermédiaires de gestion. هادوك les soldes intermédiaires de gestion هما des petits résultats من le résultat total. C'est clair, ce sont des sous-résultats واللي هما اللي كيفورميو le résultat. Alors هاد les soldes intermédiaires de gestion شفناهم، بدينا فيهم. شفنا اول حاجه شفنا ce qu'on a appelé la marge brute. اللي قلنا c'est un indicateur qui permet de juger l'efficacité des entreprises qui sont commerciales. C'est clair, ça mesure la richesse qui est créée par l'activité de négoce ديال البيع والشراء. تخيلوا مثلا انتريكسيون كدير السوايع او ميم طون كتبيع الماركور الاساسيه، اي تخيلوا السيناريو، اذا اوتوماتيكمون لا مارج بروت غتميزوري لي شحال ربحات انتريكسيون من البيع ديال لي ماركور، مي ما عندها حتى شي علاقه بالسوايع. اسكو سي كومبري؟ وقلنا ان هاد لا مارج بروت كي كنحسبوها c'est le compte vente de biens et services produits, NARIS, vente de marchandises en état, pardon, vente de marchandises en état, NARIS, l'achat. Moi, les achats vendus de marchandises. Ou attention, بعد المرات بعد التمارين يقدروا ما يعطيوكمش هذا لو كونت، ولكن عقلتو في الكونت اناليتيك كتحسبوا هذا. l'achat revendu de marchandises هو achat de marchandises moins la variation de stock de marchandises. plus ou moins على حسب لو سين اللي عطيناكم. هذه قريتوها في الكونت اناليتيك ياك؟ قريتوها ولا لا؟ قريناها. Très bien. Donc هذه la marge brute. Maintenant la marge brute, on a défini un autre concept qui concernait principalement ce qu'on a appelé les entreprises industrielles ou les entreprises qui font de la transformation. C'est clair? وهذا l'indice سميناه ولا هذا le solde intermédiaire سميناه la production de l'exercice. Donc قلنا la production de l'exercice هو واحد le solde de gestion qui permet de mesurer la richesse créée par l'activité de transformation, par l'activité industrielle. وقلنا ان la production كي كنحسبوها هي le compte de vente de biens et services produits plus ou moins la variation de stock des produits plus les immobilisations produites pour elles-mêmes ou la livraison à soi-même. C'est clair? Ou la production immobilisée كيف ما بغيتو تسميوها. اما هذه la production vendue, la production stockée, la production immobilisée. هذه هي le solde intermédiaire de gestion اللي سميناه حنا la production. Je répète, la production اشنو كتعني؟ كتعني لنا la richesse اللي كريات l'activité de transformation. Donc هذا من جهه. Donc شفنا la marge brute, شفنا la production، من بعد on a défini un autre concept اللي سميناه la consommation de l'exercice. Bien. اللي هما لي زاشا اللي درنا من عند لي تيير باش نقدروا نديروا هاد ليزوبيراسيون. Les achats ديال les services ou les achats ديال les matières premières, les achats ديال tout ce qu'on a utilisé. Donc la consommation de l'exercice, c'est quoi? C'est le compte achat consommé de matières et fournitures plus autres charges externes. Ou bien sûr عاوتاني الا ما كانوش عاطينكم l'achat consommé de matières et fournitures كي غنحسبوها هي achat de matières et fournitures plus ou moins la variation de stock ديال les matières et fournitures. نوطيو هاد لي remarques parce que بعد l'examen ما كيتحطوش. Donc le cas général انا نكون عاطيه لك، mais بعض المرات انت خاصك تحسبها بوحدك على فورمول عطيتها لكم هنا. من وراء la consommation de l'exercice شفنا un autre concept اللي هو la valeur ajoutée، القيمه المضافه. وهذا c'est un indicateur très important. فهموه شنو كاين، فهموا لي شنو كاين. ملي كتسمعوا la valeur ajoutée c'est quoi؟ هي la richesse. Plus ou moins achat matière fourniture. Plus ou moins variation de stock matière et fourniture. Ah, d'accord.
Donc, comme quoi, la valeur ajoutée, c'est quoi? Il y a la richesse qu'a créée l'entreprise, c'est clair, au profit de toutes ses parties prenantes. Donc, هذا القيمة المضافة راه هي اللي كتبيرميتي للشركة باسكو ايماجيني كان هذا الشركة ما كتخلقش قيمة مضافة. Naturellement, elle ne saura pas honorer ses engagements à l'égard des tiers. Automatiquement, ما غتخدمش. Est-ce que c'est compris? Donc, la valeur ajoutée, il y a la base. Donc, il y a la richesse اللي كتكري الشركة واللي بها كتعطي لكاع الناس اللي معاها حقوقهم. Est-ce que c'est compris? Les actionnaires sous forme de dividendes, le fournisseur qui تخلص, les bailleurs de fonds كنعطيهم leurs charges financières, l'État كتاخذ l'impôt et taxe وكتاخذ l'IS. On va racheter la partie ديال les ratios de la valeur ajoutée. نشوف كيفاش la valeur ajoutée كتريبارطا les différentes parties prenantes. Donc, هذا من جهة. Donc, دوينا comme quoi, تكونوا فاهمين comme quoi la valeur ajoutée هي la richesse créée par l'entreprise, c'est clair? Ou aussi, c'est un indicateur comme de poids de l'entreprise dans son économie. La valeur, le PIB d'une nation, c'est quoi? La somme des valeurs ajoutées des agents économiques résidents. إذا ملي كتقول la valeur ajoutée ديال واحد l'entreprise, راه هو الحجم ديالها ولا الثقل ديالها في le PIB. إذا الثقل ديالها par conséquent في l'économie nationale. واش واضح ولا لا؟ Aussi, la valeur ajoutée, c'est un indicateur de l'intégration des chéritas. C'est un indicateur d'intégration des chéritas dans son activité. Michel, parce que nous فاهمين أنه كل ما regardez كل ما كنت كنميتريزي أحسن l'activité كل ما la valeur ajoutée اللي كنخلق أنا par rapport à mes concurrents est plus importante. Je vous ai donné l'exemple de شي وحده elle sait ماشي أول مرة غدير كيكة ماشي وحده qui s'y connaît très bien اللي دارتها pas mal de fois donc automatiquement كنعطيهم نفس المقادير c'est clair ونفس الوصفه راه وحده غتقام عليها خاص من الاخرى باسكو الاخرى عارفه elle sait mieux utiliser les ressources اللي عندها واش فهمتوا ولا لا؟ Donc, la valeur ajoutée peut servir dans le cadre d'une comparaison avec deux entreprises en termes d'efficience ou en termes de degré de maîtrise de l'activité. La valeur ajoutée, c'est la marge brute plus la production moins la consommation. Maintenant, la valeur ajoutée, on a défini un autre concept, l'excédent brut d'exploitation. Le BE, très bien. J'ai défini le BE comme étant un compte ou un solde qui mesurait, c'est un solde qui mesurait la richesse créée par le cycle d'exploitation indépendamment de la politique financière ou fiscale. وشرحت لكم ذاك النهار اشنو قصدنا بلي politique financière ou fiscale. Donc ملي كندوي على les politiques fiscales, c'est principalement les reprises et les dotations, c'est clair. وملي كندوي على la politique financière, c'est principalement les produits et les charges financières. ملي كتسمع le BE هو داكشي اللي كندخلو بدون اخذ بعين الاعتبار tout ce qui est fiscal ou tout ce qui est financier. اذا مشينا مثلا في الدومين ديال الانتليكسيون فاذا قلنا لو بي ديال الانتليكسيون هي الفلوس اللي كتدخل الانتليكسيون من التسويق وبس من التسويق وبس يعني tout ce qui est en relation avec les provisions les amortissements on s'en fout c'est clair tout ce qui est en relation avec les produits ou les charges financières liées à l'intellection on s'en fout le BE il est brut c'est le résultat brut de l'activité d'exploitation est-ce que c'est compris قبل ما يتاثر بلي ديسيزيون فينانسيير وفيسكال وقلنا ان هذا لو بي باش تحسبوا وي تفضلي ما تسمع والو سعد قال لك اللي ما وصلوش الكود نقول لهم اللي ما وصلهمش الكود يهضروا معايا راني هضرت معاهم في الجروبات قلت لهم اللي ما وصلوش الكود يهضر معايا في البريفي وانا غنعطيه واخا انا نقول لها بس حري الحمد لله هذيك جات ناقصة منها على حسب
كنظن راه كلشي وصلوا. Je continue live avec vous. Donc, on a le VE, quand la valeur ajoutée, quand on a les subventions d'exploitation, quand on a les charges du personnel ou quand on a impôts et taxes. Donc, اللي كيهمني ماشي غتحفظ لا فورمول، انا غنشرح لك شنو كيعني لو في او. باش تفهم شنو كيعني. هو la rentabilité brute indépendante des politiques financières ou fiscales. Voilà, le BE, on a défini le résultat d'exploitation. On a défini le résultat d'exploitation pour prendre en considération la politique fiscale. C'est clair? باش ندخلوا ناخذوا بعين الاعتبار les décisions fiscales وكيفاش كينفلونسيو le résultat. Donc, وقلنا ان le résultat d'exploitation, donc il a une définition d'elle. C'est le résultat de l'activité d'exploitation, mais cette fois-ci, contrairement au VE, on prend en considération la fiscalité, on prend en considération la politique fiscale, on prend en considération les amortissements et les provisions. واش فهمتوني ولا لا؟ إذا من le résultat d'exploitation, c'est le VE plus les autres produits d'exploitation moins les autres charges d'exploitation plus les reprises d'exploitation moins les dotations d'exploitation. Alors, on arrive à la formule de la politique fiscale. Regardez, les reprises et les dotations. Donc, تشالي هنا واش واضح هادشي واضح؟ Oui. Les autres, جاوبوني en commentaire الحنولين. Très bien, les autres. Bien, bien, très bien. On aura le résultat d'exploitation. Donc, شفنا la politique, شفنا هذا qui mesure l'activité brute, هذا qui ياخذ بعين الاعتبار la politique fiscale. إذا باقي la politique financière. بغينا نعرفوا l'impact ديال la politique de financement ديالنا. يعني l'impact ديال les produits ou les charges financières. وداك الشيء علاش on définit un autre résultat اللي هو le résultat financier. Le résultat financier, c'est l'ensemble des produits financiers moins l'ensemble des charges financières. Il a le résultat financier. Le sol, c'est clair? C'est le sol. Le cycle de financement. L'activité. Il concerne principalement le financement. Ça concerne que les produits financiers ou les charges financières. هذا قلنا indépendant على الفينانسمون والفيسكاليتي، هذا كيدخل بعين الاعتبار على الفيسكاليتي، وهذا كيهمو غير الكوتي فينانسي. Et pour finir, là, avant de finir, باقي لنا le résultat courant. Le résultat courant, je غادي يعطينا ce qui est واش هادشي كتبناه؟ درناه، راه كندير رابيل. ياك وصلنا هنا اخر مرة. Je me rappelle très bien. Oui, résultat financier. Le résultat courant, qu'est-ce qu'il fait? Qui est l'exploitation, le cycle d'exploitation, les décisions financières ou les décisions fiscales. Est-ce qui sait où le résultat courant? Qui sait où le résultat d'exploitation plus le résultat financier? Le résultat courant, on en a parlé comme je suis quand même. دابا باين. Yalla, très bien. Je continue. إذن كاين اللي كاينه تحت الغيسبوطاسيون. وي ما كتبي، راه ما كنسمعوكش، عندك مشكل في الكونيكسيون. كتبي استاذ عافاك، بغيت نقول جي6 دير سميه وكنيه هي، وكوثر دير ليا كنيه ديالها، حيت راه ما دايرينش ليا سميه وكنيه. ديروا كنياتهم، ولا ما داروش كنياتهم تيريهم. جالاكسي جي6 بلس وكوثر، الله يخليكم السميه والكنيه.
C'est pas le premier cours. شحال هما عارفين يديروا خصهم يديروا سميتو مكنيتو. Donc je continue. كيبان هنايا ماجدة ديري سميتو مكنيتك. انا غنوميك كاين بلاش. صافي سي بون. Donc je continue. Le résultat non courant هو le résultat des imprévus. هو tout ce qui n'est pas habituel وسط الشركة وباش كنحسبوا le résultat non courant d'ailleurs شفت معكم هادشي c'est le total des produits non courants moins le total des charges non courantes. Peut-être comme la remarque, comme quoi ce n'est pas pertinent d'analyser le non courant. Pourquoi? Parce qu'il n'est pas habituel. Il est exceptionnel. Ou là, le résultat exceptionnel. Non courant ou exceptionnel, c'est la même chose. Bien sûr, mais n'est que dire le courant et le non courant. Le résultat est imposé à lui. Ou le résultat avant impôt. Ou avant impôt, on a de l'impôt. Un résultat net de l'exercice. Donc, بحال كنديروا دابا الا لاحظتوا بحال كنغفورميو لو ريزولتا كنبداو من لا باز وغادي عندنا اون باز سي كلير وهاد لا باز كنتباو غادي نتابعين ان انشينمون لوجيك باش نوصلوا لو ريزولتا نت. C'est comme si on formait le résultat, on le forme. D'où la définition d'un tableau qu'on va voir tout de suite, le TFR, le tableau de formation du résultat. Donc le tableau de formation du résultat هو واحد le tableau اللي غنديروا فيه كاع الشيء اللي كتشوفوا فيه دابا. Est-ce que c'est compris؟ امسح هادشي. هذيك اللي تحت من ريزولتا نون كورون شنو هي؟ هادي هادوك résultat avant impôt moins impôt égale résultat net. وي ميرسي. Avec plaisir. يلا غنمسح هادشي وغنديروا معايا هاد لو طابلو. خذوا معايا طابلو وسميوه تي اف ار. الريزولتا ديال الاكسبلوطاسيون ما واضحاش لا فورمول. EBE plus autres produits d'exploitation moins autres charges d'exploitation plus reprise d'exploitation moins dotation d'exploitation. سعد عافاك واش الريزولتا افون امبو كتساوي لنا موان لامبو سور الريزولتا نت ياك؟ شي واش فا ولا مالك؟ Le résultat avant impôt هو le résultat courant plus non courant. وشنو هي هذيك موان امبو سور ريزولتا نت؟ هادشي قلت لكم كنقصوا منه لامبو. هذا ريزولتا افون امبو كنقصوا منه لامبو باش كيولي ان ريزولتا نيت. واش فهمتي ولا لا؟ ما فهمتش. ان ريزولتا افون امبو الا خلصتي لامبو واش غيولي؟ ان ريزولتا نيت دو لامبو. صافي. والله دونك دابا شوفوا معايا هاد الطابلو. شوفوا معايا هاد الطابلو غتفهموا. خذوا معايا الطابلو وسميوه لو تي اف ار طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا. Le tableau de formation de résultats TFR. يلا شنو هو اول سولد قلت لكم نحسبوه؟ شنو هو اول سولد شفناه؟ واحد فيكم يجاوب. La marge brute.